guys, welcome back to my channel. Jadi ini video baru aku, dan di video kali ini aku akan membuat squishy collection. Jadi ya, let's get started. Oke, yang pertama kita punya es krim turki. Semua squishy aku di repack ya, pakai plastik. Ini sebenarnya ada, aku tuh buat ininya enggak deh, jadi buat, udah hilang. Aku nggak buat apa-apa. Ini agak slow. Ini namanya es krim turki, dan aku punya Banas. Ini slow juga, agak slow. Dan aku buka ya. Maaf tadi belum aku buka karena susah. Dan ini udah defect, belum aku kasih tahu. Ini defect dua-duanya ini. Dan aku belum ganti-ganti squishy-nya. Belum ganti squishy yang banana ini karena squishy-nya udah defect. Yang tadi yang es krim belum defect. Aku punya emoticon flashbang. Ini dicampuran homemade. Ini enggak slow. Apa? Ya, langsung di itu ya. Ini enggak slow. Itu punya relak motor. Dan ini slow. Padahal ini yang replika, bukan yang iBloom. Nggak ada buktinya, nggak ada itunya, nggak ada buktinya. Aku beli di Semarang Commerce, harganya 35 mungkin. Aku punya donat. Ini wangi. Aku punya 5 donat. Aku juga punya donat yang with sprinkle. Insya Allah aku akan buat di bulan Oktober aku akan buat vlog ya, insya Allah vlog ke Malaysia. Dan ini slow. Aku juga punya donat with sprinkle lagi, tapi ini sprinkle-nya kurang banyak. Ini sprinkle-nya aku beli di sekolah, harganya 2.500. Ini juga slow. Aku punya, mungkin ini bukan, kalau kata aku bukan tofu, aku nggak tahu namanya apa ini. Mungkin bagi kalian yang tahu bisa komen. Aku punya replika peach. Ini kayak ini iBloom peach, tapi bukan iBloom, ini yang replikanya. Tuh, dia tuh mirip kayak iBloom. Aku masih punya lagi sih, tapi udah hilang. Ya udah. Ini agak slow. Aku punya long bread.
aku akan keluarin. Ini soft and slow dan wangi. Ya, wangi. Dan aku punya emoticon flashbang, tapi emoticon flashnya udah hilang, kalian bisa lihat. Dan belakangnya ada aku campur slime. Ini slow. Dan ini dua-dua ya, motif kanvas ban dan motif kanvas ban. Dan aku punya donat, aku lupa tadi kasih tahu. Ini wangi, kalau donat, iya donat yang wangi. Aku punya cream puff, aku punya 2. Ini slow tapi dari plastik enggak, karena aku buka dia dalam udara. Dan aku punya apple and cream puff. Kenapa aku nggak nyatuin sama nanas? Karena aku belum punya nanasnya. Kalau aku punya nanas, PPAP. Jadi PPAP. Tapi aku mau beli yang I Bloom nanas, I Bloom pineapple. Dan aku juga punya aku lupa kasih tahu. Ini aku request, ada yang 2, ada yang 1. Karena aku waktu itu kurang plastik. Dan aku punya strawberry-nya replika juga, karena mama aku belum sempat beli yang aku. Karena biasanya kalau aku beli squishy itu sama mama aku. Dua-duanya. Aku punya Awesome Cat ban, tapi ini emoticon, tapi ini ban. Gak tau deh. Slow. Dan aku punya dimsum, itu kayak dimsum dan aku nggak tahu namanya. Dan aku juga nyampur sama homemade, tapi homemade-nya itu tidak terlalu banyak, aku cuma punya 5. Aku punya gift with spoon, jadi itu ini ada giftnya di dalam. Jadi ininya ya ada giftnya, tapi giftnya itu apa tuh semacam kartu nama, jadi aku iniin biar dia nggak keluar. Aku plastikin biar dia nggak keluar. Gift with spoonnya ada 2, ini satu yang ini, satu yang ini. Gift with spoon. Ini suaranya kalian bisa dengar kayak kita lagi masak, kalau masak ikan. Ini kurang slow. Ini aku punya pink rose Eric squish. Ini slow. Ini tagnya dan ini plastiknya. Aku buat juga. Dan aku punya pink toast, ini yang flavor strawberry. Kalau kalian bisa lihat, ini tadinya tuh mirip kayak oval, tapi aku bentuk ini juga kan. Dan aku punya yellow toast, ini yang flavor bananas. Ini slow rising banget guys. Maaf. Dan itu dia squishy homemade aku.
Don't forget to like, comment, share ke teman-teman kalian, and subscribe. Ouch. And